Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Dan sampai bawa gitu ya? Iya, Bang. Ini jawara ngapain pada jongkok kemari, Bang? Lah, emang lu kagak tahu, Bang? Lah, kagak tahu, siapa yang ngasih tahu. Eh, Bang. Bang pergi ke empang mencari ikan. Cakep. Badan kotor mandinya di kali. Terus? Bang, budaya kita kudu lestarikan, Bang. Kalau bukan kita, siapa lagi? Oh, jadi abang dari tadi ini ngelestarin budaya? Betul, Bang. Emang bagus, Bang, kalau begitu. Tapi abang juga harus ingat juga. Iya, Bang. Nih, dengerin. Ah, Bang, boleh abang mencari ikan. Cakep. Tapi baik-baik ada buaya. Betul, Bang. Budaya emang harus kita lestarikan, Bang. Betul, Bang. Tapi ulama harus kita jaga juga. Allah Akbar. Jadi kemarin lu tugas semua jaga jawara, ini Lah, ulama, Bang. iya, Bang. Jawara nggak jaga ulama. Harga mati. Betul, Bang. Bang, hidup rukun sama tetangga. Cakep. Silaturahmi biar pada akur. Bang, emang jawara tugas. Bang, emang ulama jaga. Bang, jawara, Bang. Bang, jawara emang tugas. Bang. Kagak kelar-kelar. Jawara jaga ulama. Ngopi, ngopi. Ngopi dulu. Bang, hidup rukun sama tetangga. Cakep. Silaturahmi biar pada akur. Ah, Bang, jaga ulama emang gak tugasnya jaware. Cakep. Sampai mati kita kagak bakal mundur. Nah, itu, Bang. Allah Akbar. Jadi abang kemarin jaga ulama, saya juga jaga ulama. Betul, Bang. Kita sejalan kalau begitu, Bang. Betul, Bang. Iya, Bang. Hei. Boleh, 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 boleh. Sekarang kita buktiin, Bang. Bang. Habisin, Bang, habisin. Boleh, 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 boleh. Ini kejadian apa nih? Mari, mari, Bang. Nah. Udah. Bang, Bang, kita sesama jaga ulama jangan bertengkar dong, Bang. Gua kelepasan. Buset dah, Bang. Buset. Bang, boleh lu, Bang, ngerupiin gua, Bang. Ngomong-ngomong kan lu, nih, Bang. Deket dengan para ulama, para habaib, Bang. Ah, Jadi ngaji mah, Bang, sehuruf dua huruf mah pasti bisa, Bang. Emang harus begitu, Bang. Betul, Bang. Nih, abang dengerin ya, kalau kata orang ya. Ah. Bang, badan basah habis mencangkul. Cakep. Punya tanah kita tanamin sawit. Cakep. Jawara jangan cuma main pukul, Bang. Tapi jawara harus bisa ngaji. Kemana kembalinya? Dengerin nih, Bang. Ayo punya guru ngaji. Ya, Bang, gua mau denger, Bang. Tuh. Mana sih? Bang Ade. Bang Ade. Bang Ade. Bang Ade. Mana nih guru ngaji ini? Makan gorengan dulu kali ya? Aduh. Guru ngaji, guru ngaji. Eh, Bang Ade. Ah, deh, Bang. Udah, Bang, masa lama, Bang. Bang Adi. Bang, Iya. udah, Bang. Ah, Dikasih belakang udah. aja, Bang. Ya, ngopi kali ya. Iya, di dalam makanya. Ngaji di dalam. Ayo, alhamdulillah.